guys, come back to my channel. Sekarang yuk kita lihat videonya. Tapi sebelum ke videonya, jangan lupa ya untuk di subscribe sama like. Boleh di share juga sih. Terus jangan lupa juga selalu nyalain loncengnya. Oke, yuk just kita lihat videonya. Oke, segini dulu video tutorial dari aku. Jangan lupa di like, subscribe, dan nyalain lonceng notifikasinya ya, biar tahu setiap aku bikin video baru. Oke, sampai jumpa lagi.